Uill, math dhuibh, seo leasan eile, agus tha mi seo còmhla ri caraid, Bernie Cameron. We're gonna do a quick little conversation here for learners, and things we're gonna talk about is, I'm with Bernard Cameron, where he's from, how he got his Gaelic, how he acquired Gaelic, I'm gonna say càit an do thog thu do chuid Gàidhlig, what his employment is, whether he has a family or not, and whether he plays sports, and what he thinks of the winter as well. Glè mhath? Okay. So, cò an t-ainm a th' ort? 'S Bernard Cameron an t-ainm a th' orm. Agus cò às a tha thu, a Bhernie? 'S ann à Nàbo a tha mi, an ear-thuath no north-east, bhiodh iad ag ràdh. Glè mhath. Agus an deach thu do thogail? An deach thu do thogail ann am Nàbo? Chaidh. Chaidh. Chaidh mo thogail an sin. Glè mhath. Tha Gàidhlig agad? Beagan, yeah. Càit an do thog thu do chuid Gàidhlig? Uill, an toiseach, thog mi mo chuid Gàidhlig aig an taigh, agus an uair sin chaidh mi gu Naomh Francis Xavier, Saint FX, agus dh'ionnsaich mi beagan de Ghàidhlig an sin cuideachd. Agus tha mi air a bhith ag ionnsachadh Gàidhlig ann an seann àm, an àm sin aig an taigh. Glè mhath. Agus am bi thu a' bruidhinn na Gàidhlig gu tric? Bidh, a h-uile latha. Bidh, bidh. Còmhla ris a' ghille agus an nighean agam agus còmhla ri mo mhàthair. Glè mhath. Agus thug thu tarraing air seann fheadhainn, sin the old people and the elders, an t-seann fheadhainn, agus a bheil mòran den t-seann fheadhainn ann, ann am Nàbo? A bheil mòran? Uill, chan eil mòran air fhàgail, ach tha beagan dhiubh air fhàgail aig a bheil Gàidhlig. Am bruidhinn thu Gàidhlig riutha? Bidh, bruidhnidh, bruidhnidh, bidh mi a' bruidhinn Gàidhlig riutha cho tric 's as urrainn dhomh. Glè mhath. Dè an obair a th' agad? Uill, bidh mi a' cumail sgoil, no tha mi a' teagasg, bidh iad ag ràdh air a' bhàn an-diugh, 's e maighstir-sgoile a th' annam. Seadh, anns an àrd-sgoil no anns a' bhun-sgoil? Uill, anns a' bhun-sgoil agus an sgoil mheadhanach cuideachd. Glè mhath. Yeah. Agus tha teaghlach agad? Tha. Cia mheud duine a th' anns an teaghlach? Uill, tha ceathrar againn uile gu lèir, mi fhìn agus a' bhean agam agus mac agam, Alasdair, agus nighean agam, Natalie. Glè mhath. Agus tha sibh uile a' fuireach ann am Nàbo? Tha, tha sinn uile. Am bi thu a' cluich spòrs sam bith? Ò, bidh mi, an-dràsta 's a-rithist. Bidh. Bidh mi a' ruith, is stuth mar sin, agus bidh mi a' camanachd, no ag iomain. Bidh mi a' cluich camanachd 10. Bidh, bidh. A bheil thu math? Ò, uill, chan eil fhios agam, math gu leòr. Ò, seans gu bheil thu glè mhath. Agus dè do bharail air a' gheamhradh? Ò, 's toil leam an geamhradh, ged a tha e fuar, 's toil leam a bhith anns an t-sneachd agus a h-uile sìon, agus A bheil skidoo agad? Chan eil skidoo agam, ach 's toil leam a bhith dìreach a-mach. Am bi thu sneachda-brògadh? Sin snowshoeing. Yeah, sneachda-bròg agam. Bidh thu sin? Bidh thu a' dèanamh sin? Bidh mi a' dèanamh sin, bidh, bidh. Aha. Yeah. Agus dè eile a nì sibh a-muigh anns a' gheamhradh? Ò, bidh mi dìreach a' coiseachd agus bidh mi spèileadh air an deigh. Agus a' sgitheadh? Bidh mi a' sgitheadh cuideachd. Bidh? Aha. A bheil thu math gu sgitheadh? Uill, 's toil leam sgitheadh dìreach far a, tha an abhainn a', Tarsainn na dùthcha. Tarsainn na dùthcha. Tha an abhainn sìos. Tha an abhainn sìos a' bhruaich. Sin agad e. Uill, mòran taing, a Bhernie, airson bruidhinn rinn agus bidh sinn gur faicinn a-rithist. 'S e do bheatha.